has been Umengameli Ramaphosa uthi akho ndlela mbini ngaphandle koba kubekho uqhogwano phakathi kwenkampani ezisakhulayo nezabucala uqinisekisa kokuba uqoqosho luqhubela phambili nokuhluma. Uthi inkampani ezikarhulumente zingukhale kufunqelo luqoqosho kweli lizwe masifumane ke ukuxhaswa. Ngaxeshanye urhulumente uqhubela phambili nokuxhasa ngezimali amaqumrhu asakhulayo athe gubungu lilife lemnyama longamnamali. We are quite pleased about the vision outlined by the President, but what is necessary now is for everybody, particularly ministers, to come up with execution plans. IDA iqhwabela izandla elinyathelo likamongameli. We have an ANC president admitting that the statist approach is not going to get growth and that you need the private sector. Bambi bayatsarhwa. Unfortunately, he's been spouting the same platitudes for the longest period without any political will to implement them. He has also passed a motion of no confidence on himself after promising so many millions of jobs. Now he says government cannot provide jobs. Qalabali banzi nomanyano zabasebenzi khosatu ayiginyi neze kule meko. Let's look at the youth wage subsidy that was adopted almost a decade ago. Where are the jobs that the youth wage subsidy was supposed to create? Nesaftu iyanqwala. They are moving 400 billion rands illicitly through financial outflows and mispricing. Kusenjalo ke kocaca ngelinye ixesha kokuba le nkqubo karhulumente intsha iza kusebenza kusini na. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze SABC eRhawutini.